أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. All Rohingya Advices Group ot cámil asé de báiyain ókkol, murubbi ókkol, beggúnore Allah subhanahu wa taala bála rakók, dua gorir. Beca beci Allar cúkuriya, Allar cúkuriya adai gorí honó furai no faijjum. Allar cúkuriya baade tamam báiyainor cúkuriya gorir. Beca beci onora hóbor wagera tuli anor, salla mucóra gorór. Allah onora beggúnore jezaye khéir douk. Yar baade din iín óilde beci boro din. Toi Idor din, Kurbani Idor. Toi aijja tesera din, añára así de zagar mazé, baáz zagar mazé dusra din óiye. Toi añárattú zeddúr kúci faa foitto, kúci gorí faittam, héddur gorí nofarir. Kiyólla? Nizor wotonot no de tálla, nizor zagat no de tálla. Toi yíanolla buli Rohingya koum hodin tamam zagar mazé, ferecanir mazé, sintar mazé, bibinno halotor mazé asé. Ze manúic guwáttu, ze insán guwáttu Allar dor dilor mazé asé, gairot asé, insaniyot asé, iman asé, koumi gairot asé, egana guccí no tók mone hoilé muhajir kemor mazé Arkanor bútore. Zibáttu iman asé, gairot asé, insaniyot asé, manúic íba ferecan. Kiyólla buli hoilé báiyain ókkol, murubbi ókkol, bibinno zagar mazé añára Rohingya koum ókkol muhajir kemor mazé bout dilla ferecanir mazé, muckil halotor mazé, musibotor mazé asé. Toi nizor, kissúttu nizor femili asé, nizor fuain suain asé, nizor maa baf asé, nizor egana guccí asé, nizor faijja asé, faijja no táile nizor koum asé. E hísafe manúic zibáttu koumi gairot hoóde íba asé, insaniyot asé, iman asé, manúic íba ferecanir mazé honó zagat manúic íba táibo tók, zendilla manúic íba cánti táibo tók, zendilla manúic íbattu fucá hori táibo tók, manúic íba ferecanir mazé, toklifor mazé asé. Kiyá manúic íba Rohingya, Rohingya koum hodún duk fadde, ín nizor apna buijjé dé, nizor woton lagedde, manúic íba hámaha ferecani óibo. Manúic íba hámaha ocántir mazé asé. Ar hodún ziín oinno oinno zagar mazé hodún awaz fúnora, munafikor dol, háinor dol ókkol, honó ferecani nái, sarimikká kúci kúci, hákikotor mazé hítarattún aró ocánti manúic honómikká nái. Ítara na duniyait cánti faibo, na akérator mazé cánti faibo. Ze manúic gúne ferecani gorór, sinta gorór, koumolla báfor, koumor hók loiyóre wafes zaibolla sinta fikir gorór, ó báiyain, onora duniyar mazé yó kamiyab óiba, Allaye kamiyab dibo duniyar mazé yó, incáallah biiznillah, akérator mazé de hámaká faiba de yían geranti, Allar waste añára goridde óile, báfidde óile. Hétolla bóli, só hálot ókkol, yiántu dui din age ekkán sóbi uçí accíla, social mediar mazé añára onora beggúne dekkí. Hoto boro uggúa añára Rohingya koumor alem. Ze alem mine, ze alem gúnore fura duniyaiye izzot goré, kodor goré, héttor boro alem ókkol añára Rohingya koumor bútore asé dé, tarare añára kimot nodir, tarare añára izzot nogorir, bolke aró hítarare dóilla bodóilla ilzam lagai di, Bangladecór kissú fulic fiyada ókkolore tiañ hábai, tarare ziyól golai di. Ó mor báiyain ókkol, alem ulama ókkol zodi cánti mazé tái no faredde óile, akérator mazé onor hácor zibáye gorór, onor hácor keén óibo de yían one buzí faron né? Bormar zalim gormentor dúkat foriyóre, Bormar zalim gobormentor dalal ókkol híine onoráre muhajir kemor mazé istimal gorér. Yurop Amerikar mazé thiañr uore gúnzar, Yurop Amerikar mazé dolaror uore gúnzar, Yurop Amerikar mazé tará cánti goríyoré Bormar zalim Buddhist goborment ókkolóttu thiañ loiyoré onoráre túra mura thiañ diyoré onoráre istimal gorédde, onorá istimal ódde. Akérotor mazé onorá Allar hañsé, Allar dorbarot za foribó de ottór mazé. No zaide honó no faribá, no mori honó tái no faribá. Morilé honó thiañ gín loi zai faribá né? Ettór mazé onorár hálot keén óibo de yían onorá buzí farór né? Ze manúic gúnottú mootor dor asé, manúic íne honódin hórafi ham gorí no faré, manúic íne honódin zulúm gorí no faré, manúic íne honódin koumoré zulúm gorí no faré, manúic íne honódin lagai diyadi gorí no faré. Ze manúic gúnottú iman táibo, gairot táibo, insaniyot táibo, Allar dor táibo dilor bútore, mootor hóf táibo, manúic íne honódin maincóre zulúm gorí no faré. Hás gorí aññí muhajir kemor mazé añára Ruáingga maa bóinain, baf báiyain, mozlum Ruáingga koum ókkol asó. Hér bútore kissú kissú Yurop Amerikar mazé añárar koumor dalal ókkol, héndilla bana Yurop Amerikat asé de no, héndilla bibinno zagar mazé, añára así de zagar mazé asé Arob decót, héndilla oinno oinno zagar mazé yó ódode dalal ókkol, Bormar gobormentor espai ókkol, Bormar gobormentor gula ókkol banai banai hár zagar mazé asé. Ere kissúye buzíyoré gorér, ar kissúye no buzíyoré gorér, ar kissúye Bormar hókumotottú thiañ loiyoré nizor mozlum koumoré túra mura thiañ diyoré, itará goródde yían golot, yían tuáñra hítara fúañti sán no diyó, tuáñra eén goró, oón goró, hoó hoó koumoré dúha de diyó, Bormar hókumotottú thiañ loiyoré, éndilla goródde hodún asé. Héndilla dalal ókkol, munafek ókkol, Allar laánot itarar uore forok. Itaralla beca beci ar age Allaye hedayet dibálla dua goijjílam. Cáyed Allaye itarar nosibot hedayet raikké de óile Allaye itarare hedayet douk, ar zodi itarar nosibot hedayet nái de óile Allaye itarare duniyar mazé laánot diyoré inore Allaye hálak gorí felouk. Allahumma amin. Hétolla bóli báiyain ókkol, murubbi ókkol, héndilla aññí hás gorí muhajir kemor mazé maa bóinain, baf báiyain, mozlum Ruáingga koum ókkol, onorá ziín asó, onoráre hás gorí rikuwes gorír Allar wasté, onorá Allaré doro. Onorá dilor mazé Allar hóf zomo. Dilor mazé imanoré mozbut goró, kolbor mazé. Imanoré mozbut goró, gairotoré mozbut goró, insaniyotoré mozbut goró. Onorá iín mozbut goijjó de óile, onorá honódin ar uggúa báiyoré zulúm gorí no faribá, ar uggúa báiyoré lagai di no faribá. Onorá ziín gorór, baáror Yurop, Amerika o bibinno zagar mazé Ruáingga koum boniyoré, Bormar gobormentor dalal ókkolor icára loiyoré, dalal ókkolor hotá fúniyoré, túra mura fuicá foódde híin loiyoré, onorá ziín muhajir kemor mazé haráhari, maramari, dóradóri, lagai diyadi gorór, ó báiyain, ó maa bóinain ókkol, baf báiyain ókkol, duk faiba de, tokolif faiba de onorá. Ziíne onoráre gorábar, hítara oinno oinno zagar mazé setel ói giyói, hítara oinno oinno zagar mazé hítara cánti gorí táikke. Ocánti óileyó ítara cánti buli ítara buzér. Mogor onorá tokolifot foódde yó asó de yó onorá, duk foódde yó onorá, mara hádde yó onorá, zulúm ódde yó onorár uore, decót zai no faribá de yó onorá, terfalor tole táikko de yó onorá, gúm zai no faró de yó onorá. Sarí mikkáttú onorá tokolifot asó de, ferecani asó de. Toóu onorá baáror maincór hotá aró hotó fúniyoré koumoré koume héndilla zulúm goríba. Aró hotodin naittifakit tákiba onorá baáror maincór hotá fúniyoré? Onorá muhajir kemot asó de, onorá beggúnottú essú luk ói giyé de óile, onorár honódin honíkka hóti gorí no faribó, onorár hók honódin nodi Bormaye no faribó. Hámaka onorár hók di za foribó, ar onorá cántir mazé tái faribá, onorá zodi mili zuli tákodde óile, mili zuli ham goródde óile, sóir uore. Onorá buzíballa kiyólla kucíc nogorór? Onorá baáror maincór iínor hotábattára fúniyóre, onorá ki baár decót zai faribá de? Fua mara hát diba tuáñr ki, noóile tuáñr bái, noóile tuáñr faijja, noóile tuáñr fua, noóile tuáñr baf, noóile tuáñr rictidar, noóile tuáñr faijja, noóile tuáñr koum. Ó báiyain, duk foódde, tokolif foódde onorá. Baáre asé de ítara tokolif nofar, duk nofar. Ere tuáñr áta manúic uggúare dóra diya báiye, hailla bínna, híbar egena guccí asé, híbar bái asé. Tuñí híbaré goijjó, híbaye tuáñr ikká ki saái táibo né? Híbaye mouka faile tuáñre yó goríbo. Tuñí ubáre duk diyó, híbaye tuáñre diyé. Tuñí ubáre maijjó, zulúm goijjó, hailla bínna mouka faile tuáñre híbaye zulúm goríbo, híbaye tuáñre maribó, bodola loibó. Tóu duk tokolif hone faiyé? Tuñí yó faiyó, híbaye yó faiyó. Tóu ocántir mazé bana ki híba asé de náki tuñí asó? Ó báiyain, ocántir mazé tuñí asó, híbaye asó. Mogor tuáñre zibáye gorá faiyó, híba ocántir mazé nái, híbaye mair nahár, híbaye zulúm nahár. Zulúm noóile tuáñr áte ar zonoré gorá far, noóile tuñí zulúm hóor. Tuñí ar zonor goillé tuáñre ar zone nogoríbo. Hétolla báiyain ókkol, onorá ziín baáror Yurop, Amerika, oinno oinno zagar mazé añárár koumor kissú kissú dalal ókkol, jasus ókkol, najaizor aulad ókkol asé, iínor hotá dórodde óile onorá beca beci aró muúmikká tokolif faiba, duk faiba, ocántit tákiba, onorá honódin Arkanor mazé zai nofaribá. Keéngorí zaiba? Onorá zodi Arkanot zaibálla toiyari noódde óile, onorá zodi Arkanot zaibálla toiyari goródde hítararé zulúm goródde óile, ubáde zai nofaribó tuáñr zoriya, mogor tuñí ki zai faribá né? Ubáde ocánti óibo, tuñí ki cánti gorí tái faribá né? Ó báiyain, añáráttu buzaibó de hoóñtte, añára buzí faijjum de hoóñtte. Aijja kafer, Mog, Buddhist, tará beggún ek óiye. Hailla ekkán kilip fúnilam, ar ekkán joint mitingor ekkán link ó dekílam. Beci afsus, ferecani lager. Nizoré nize córom edde, háiya córom forda iín añára Ruáingga koumor ziín elómdar buli hoór, ar kissú koumor lidar kualar, jasus ókkol, dalal ókkol, Bormar gormentor dalal edde tabbe ókkol. Cáyed onorá lof faiyé de óibo, zibá Amerikattú Abdur Rocid dalal asé, uá Bormar, Mogor dalal, dawot dedde hoikká no de hó báiyain, NGO r ikká dawot dedde uá. NNG gormentor ikká dawot dedde. Link iyan ókkol, ítararé gail no diyó, ítararé sobut goró, ítararé eén goró, eén goró, oón goró, joint miting gorér. Hone dawot dedde Mogor ikká, Ruáingga koumor bútore, tuáñr egena, mor egena, tuáñr faijja, mor faijja, tuáñr koum, mor koum, tuáñr fua, mor fua, tuáñr bái, mor bái. Híte dawot dedde Mogor ikká. Yar age Ruáingga koumor ham goródde hítarar ikká honódin illa dawot diyé asé né báiyain? Tui híinor hotá onorá fúniyóre kemor mazé harahari maramari doódde, onorá cánti gorí tái faribá. Moge aij foijjonto ítarar siyasotoré no bodole, hítarar pelanoré no bodole. Tuáñraré aij foijjonto Ruáingga buli hoó, aijó mani lonor, Ruáingga buli hoó, aijó no hoór. Sarimikkattú tarár uore sif forodde foijjonto hítara yíanoré aijó ítarar pelan furogaramoré no bodole. Hítara sarimikkattú sif edde foijjonto Ruáinggare cámil goró, NG mazé, folanar mazé, dosanar mazé, hawai hókumotot goijjé né? Ruáingga koumor hók hítara ki di faribó néki? Hítara aijó to gorment no bone. Yalóti gorment no bone de, tor mazot do hítara tuáñrare kobul no goródde óile, gorment bonile tuáñrare kobul goríbo? Thaim ibár mazé hítarattú goórment lage dé óile, hítara zut, misá, beggún hoóiyoré tuáñra Ruáingga buli hoói maniyó loitó. Só onará báiyain, oinno oinno zagar mazé elekcon óibar agottú zibá montiri mazé tíyaibolla aibó, bácon ókkol koumor muúntu de, aññí hókumot faile, aññí e montiri boni faille, tuáñrare zaga iín eén gorí diyum, tuáñrare faik diyum, tuáñrare gór bani diyum, tuáñrare racon diyum, iín hána hom gorí diyum, iín gorí diyum, uún gorí diyum. Zetodilla zut de misá asé, iín beggún koumor muúntu bácon goré de raké. Mogor íte háleke ekkánó goríbo de noó. Háleke ekkánó nogoríbi de, mogor íte só bút faibolla, bút faibolla buli misá hotá hoóiyoré bútore loi baade íte ham íte hoó de iín ekkánó nogoré. Dekó toó onará iín. Hér bútore házaror mazé adíkka uggúa duwá bála goillé, tará goillé goré, mogor tará hókumot nofá. Bála gun tái nofaré hókumotor mazé. Yíaiyó báiyain, itará zodi Ruáingga koumolla bálai goríbo de yían onará báfo. Misá hotá hoóiyoré yían hítara duniyattú só bút faibolla Ruáingga koumoré taráttu misá hásaf duniyaré hoói, añára ítararé mani loiyúm, ítara manúic gólai loiyúm, eén goijjúm, oón goijjúm. Eén hoóiyoré taráttu misá hotá hoóiyoré gorá foddó, yían oddó nogoríyoré tará toó foijjonto cíkar no óiye de. Muníka zaiyóre tuáñraré kobul goríbo de, manibó de. Ó báiyain, hon fehmit asó? Ó báiyain, rasta sirif ekkán. Añára musolman, añárar torika uggúa, añárar nobi uggúa, Allah uggúa, Allaye ziyán hoiyé, nobiye ziyán dahá diyé, yían nogorídde óile, walla billa tilla gorí hoóidde, honódin añára cánti nofaiyúm. Allar Kuran, añárar nobir hoiyé de hotá, Kuran hádis, í honódin zut ói nofaré, misá ói nofaré. Allar hókumoré maniyoré nobir torika mozin añárar nobiye jihad iín gorá nofoittó, añárar nobiye nogoittó. Sáhaba keram ókkole nogoittó, ambiya ókkole nogoittó, héilla doóñr doóñr hásti ókkole iín nogoittó. Kuran hádisor mazé iín nolekító, iín notákito. Añárar nobiye hoói nozaitó. Ó báiyain, añárattú sirif rasta ekkán. Allar hókumoré maniyoré nobir torika mozin fi sabilillar uore, Allar uore moidanor mazé lamiyoré, zattú ziyán asé híyan loi, Allaré tú zaré zeddúr toufik diyé, nizor toufik hísabe, nizor hásti hísabe, moidanor mazé juddó goródde óile, moidanor mazé jihad goródde óile, tói cántir de amar hók beggún faiba de. Rasta yíanor mazé asé de. Añára Ruáingga koum ókkole 70 bosór duñra-duñri goiccó. Holom loi goilló, ikká goilló, ukká goilló, honó mikkáttu honó asór óiye né báiyain? Ruáingga koumolla sirif rasta ekkán asé de, al-jihadu fi sabilillah, jihad goró Allar rastar mazé. Jihad goró ókkolóre sáth do, nofaródde óile, nofaródde óile, taráre modot goró, tuñí zan di nofaródde óile, jihad gorí nofaródde óile, mal diyoré jihad goró, zuban diyoré jihad goró, rote diyoré jihad goró. Rasta yián asé de báiyain ókkol. Acá gorí mor bóinain, baf báiyain, onora buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.